dari dirimu kini tiada. Di sisiku lagi. Ke mana langkah kakiku berpijak, selalu kubawa dirimu di jiwa. Bayang-bayang menggoda, halus menembus sukma. Saat-saat bahagia telah berganti duka. Seandainya aku mampu membuat dirimu kembali, hati ini takkan beku karena merasa sendiri. Seandainya aku mampu membuat dirimu kembali, hati ini takkan beku karena merasa sendiri. Bagai mimpi saat kusadari dirimu kini tiada di sisiku lagi. Terima kasih banyak. Terima kasih to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bayang-bayang menggoda. Iya. Menembus. Eh, saya. Missengi. De missengi. Iya, Indo. Sebelumnya terima sinasa patete telepon ataupun asero saudagare lo makkelo-kelo si. Iya. Jadi parellu jolo informasikan lo kaku saudagare. Akko Iga Karaoke Live engkana part 2-na. Oh, ke part 2-na. Iya. Salah pecce kasi. Jadi untuk makecce jarina tau. Iya. Gara-gara bergetar. Jadi, part 2-na. Iya, jadi menonton siki na sama kukuang ini. Lebih seru ya. Ya, tong. Tambah artisna. Wuhui. Engka Cici Paramida. Kaya? Engka pole terbang. Apa wita? Terbang dari kayangan. Na salai jamanna. Paringerangi matu anunna, Indo, selendana. Halo. Engkana sibawa. Engkana sibawa? Bede deh. Wuhui. Iya, jadi Indo. Terpesona maki mitai. Terpesona. Aku terpesona. Iya, jadi Indo, magani tu mai. Makkelo-kelo si saudagare di. Jana jolo ya deh. Ati, elongengi jolo elonna, anak. Igaro. Ini karo. Oh iya, idi utaja di. Iya, tole mamelong. Dua ki. Terus diwissengi elonna bela. Coba-cobai. Jolo di. Iga tapajengi di. De gaga. Oh, we, mappammula ni. Mappammula ni pada iya, anu. Pada iga. Engka tu taunna. Idi udah. Idi tajeng. Lirik-lirik. Lirikkan matamu. Oke. Pura-pura ro. Iya. Tadi. Iya. Lirik-lirik. Oh, lirikkan matamu. Menarik hati. Jadi, lebbana tappa. Biccu naseng. Biccu sa. Oh. Engkaga passelena aleku ri atimmu, napinra pappojimmu lao ri aleku. Aja'na tallega-lega daeng, saba' idi'mi kasi pabbukana atiku. Kuna. Pura ugoncinni atikku ri laingnge, idi'mi utajeng leggai babanna. Sisemma rijajiang, sisemma mappau, rekko leseki daeng, lebbini matewe. Aja'na tallega-lega daeng, saba' idi'mi kasi pabbukana atiku. Pura ugoncinni atikku ri laingnge, idi'mi utajeng leggai babanna. Sisemma rijajiang, sisemma mappau, rekko leseki daeng, lebbi mate. Engkaga passelena aleku ri atimmu, napinra pappojimmu lao ri aleku. Aja'na tallega-lega daeng, saba' idi'mi kasi pambuka natiku. Ya, terima kasih. Terima kasih. Indo Kalu na pasti bolu kasi. Tapi makanja seddi angkalinga. Namuni kasi meddeng-meddeng. Lagu antareng ya. Iya. Malengona. Aga senaro? Igaro mallonna elonna Wana di? Wana. Iya, idi ugu tajeng. Mudah-mudahan nangkalinga. Iya, de manane kasi alena. De mana sessa alena. Iya, jadi ako makitu naseng, Indo. Magi ro di, iya, jadi saudagari naselo komen-komen ku channel YouTube na Iga Radio Barru, silakan di. Salah pecce. Salah pecce, jadi kasi manu ni. Engka part dua. Iya, jadi tabbage-bage kasi Iga Karaoke. Igaro kelakuan. Kelakuan si kucing garong. Yang suka main mengeong. Aga. Jadi Indo. Oh, lagu tuh itu. Lagu, lagu ya ro. Ih, kanjir ro nadi. Runtuh si elong. Ih, kar cele, cele tasiseng. Malu-malu kucing. Oke nih, jadi ko makitu. Iga sih? Makkelo-kelo si jolo. Iga lo makkelo-kelo ro. Oh ya, anu sedding. Iga. Iya, jeka Mama Alga atau Bapak Al makkelo-kelong. De telo tamuta. Nulle ma. Elo-kelong aga lo naelong? Kandas gae. Kandas, ya, nulle, kandas. Aga nangare kandas ya. Bangun tona. Kandas. Iya. Iya. Engka ma, engka ma elonna. Tamani mai. Tamani mai. Tamani mai. Atau pakai tama, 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 tama. Iti, iti, kamu. Iti. Bener. Tama, tama, tama. Mesa na gajah, Kak. Utanro, ino. Iya, magani? Sadiani elonna. Iya, sadiani. Ini pakai elonna. Cepat dua. Mama. Tiwi ki pasangan Mama Al, apa na karaoke. Kaga. Dek, kan, dek gaga ro kandas anu, alelena dua pi. Dusta, selle. Oh. Ja'na kandas. Elonna Rhoma Irama. Kamu tuh seddi mallona elonna Rhoma Irama di. Ja sana jolo ero anu di. Nada wanita. Iya. Mangoli amas, mangoli tepu amas. Iya, ya, naruh kasih, heeh. Anu mi, Elvi Sukaesih mi. Elvi Sukaesih masuk to apa ya? Dusta. Iya, ciptaan. Cocok nih, kani, kani. Katamu dulu diriku. Boja. Tiga, dulu kita berencana. Anu, lagu. Menunggu. Menunggu. Masih palulu. Menunggu. Ridho Rhoma? Ridho Irama? Sembarang, Ridho Rhoma, Rhoma Irama. Kani, kani, menunggu. Duet. Tania itu lelena he magi ndo kallonge. Salah tingkai ro. Sonet, ih. Salah tingkai. Aya, kan itu elonna. Oh, kan nih. Iya deh. Iya. Oh iya. Kan nih, Pak, he. Jangan tuh mau cai wang. Iya, kan nih elonna he. Oke, salama ni marengkalinga di saudagar. Salah anu. Ih. Ya, apa enggak? Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Derita hidup yang kualami, duhai pahit sekali. Pada siapa aku berbagi, kalau bukan padamu? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Tempat cintaku bersemi, mencurahkan isi hati. Lama sekali aku menanti kedatanganmu, kekasih. Betapa hati tidak kan sedih, kau biarkan ku sendiri. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Oke. Magani. Makkutua. Iya. Lama sekali. Wih. Iya. Aku, salah. Indo Kallong menunggu. Hah? Menunggu kedatangan. Iya. Iya, magai. Magai. Oke, jadi Indo. Iya. Iya, makkukuangnge naseng, majjoge ga? Majjoge ka. Oh, engka takku hede Ari Putra Bungsu. Aga na. Indo Ruda busuna. Bungsu. Lodi, lodi. Pura kata cemme. Iya, bungsu di. Aku bungsu aga bettuanna ro? Terakhir ya, anak terakhir. Oh, anak terakhir. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabe cedde Indo Kallong. Cedde ta. Tabe. Semangat itu. Semangat ki sedih. Karaoke sendenna. Oh, lain-lain. Iya ga, jadi poso tomma. Makkeda naseng, tabe cedde Indo Kallong, elongi lagu, ero lagu andalata. Oh, de na gaga lo lagu andalata, makkokkoe de gaga na. De gaga lupa. De gaga, de gaga. Engka riolo. Tik, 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 tik. Iya. Iya, di. Iya. Pertamanya itu deh. Kitik, kitik, kitik. Wih. Tik, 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 tik. Naisseng manenni saudagare kada macam pe makkelong Indo Kallong. Isareng ni mala cara. Iya. Alah. Batena riolo Indo Siti. Indo Siti, heeh. De'na. De'na lo makkelo. Tapi engka pede pa pale. Pole baru engka pede. Wih, pede. Tenri suro. Laguna. Wih, kitik, kitik, kitik. Iya. Aku cuma bercanda. Iya. Oke, lanjut si Kak Padi. Engka koe de Ani Hamsi. Halo Kak Ani. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo Kallong. Ye. Sama Indo, sama Ni. Indo sama Ni. Oh, tenna Indo sama Ni, ya, de. Indo Ruda. Iya, Indo Ruda. Heeh. Saya mau putarkan lagunya Pai Paria, Upirasai. Oh, Pai Paria, Upirasai. Loro Paria? Hah? Loro Paria? Pai Paria Upirasai. Itu kira elonna. Heeh, matu pigi sapa-sapa ni. Kena ko naisseng Indo Kallong, elongeng mi tu di. Iya. Aku Indo Kallong. Horas. Oke, iya nasi lo makkelo-kelo jolo. Artisna, anu. Iga ro? Oh, iga tau? Laguna Cantik. Cantik. Kahitna. Oh, aga? Laguna ro, laguna Cantik. Cantik. Tapi kahitna. Melongi. Kahitna, akustikna. Iya. Oh, oke. Jatang tes idi menurutku ya. Iya. Oh, itu gae. Iya de ga. Oh, oke. Salama ni pe marengkalinga di saudagar. Kahe artisna anu. Artisna aga? Politik. Politik ku sanggara pole ka ri pamutue. Jenno, jenno. Tega ni, tega ni. Ai, jana ni. Matu, makacapi ka matu. Iya. Tama ni. Tama, tama, tama. Pap, ndak dipakai mic-nya kah? Hah? Pap, ndak dipakai ini kah? Pakai, pakai. Pakai. Di mana anunya? Ini, ini, ini. Cantik, ingin rasa hati berbisik untuk melepas keresahan dirimu, oh cantik. Bukan ku ingin mengganggumu, tapi apa arti merindu selalu? Walau mentari terbit di utara, hatiku hanya untukmu. Ada hati yang termanis dan penuh cinta. Takkan ku balas seisi jiwa. Tiada lagi, tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan. Aku sayang kamu. Cantik, bukan ku ingin mengganggumu, tapi apa arti merindu? Utara. Hatiku hanya untukmu, ada hati yang termanis dan penuh cinta. Tentu saja. Tiada lagi, tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan, sungguh aku sayang kamu. Menyusuri cinta, cinta yang abadi untukmu selamanya. Hey ya, hey ya, ya ya, hey ya. Ada hati yang termanis dan penuh cinta. Tentu saja kan kubalas seisi jiwa. Tiada lagi, tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan, sungguh aku sayang kamu. Penuh cinta, tentu saja kan kubalas seisi jiwa. Tiada lagi, tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan, sungguh aku sayang kamu. Kesungguhan, sungguh aku sayang kamu. Cantik. Oh, makasih. Cantik. Oh, tania ga iya? Cantik. Ya, sipana. Teppa mabau seddi studio. Iya, teppa maseru seddi. Onna, igaro tama. Indo Kallong mupa mattama, de gaga baunna. Teppa mattama, udah dah. Lenye ni taunna. Mabau mupa seddi. Ada, ada, ada. Yang mata baunna ro. Wuhui. Iya, jadi Indo. Engka mi, ding. Engka minung seddi. Ya, na taini jolo. Makanja kapang nakko iyanu jolo di, saudagar jolo ko studio, engka naseng lo makkelo-kelo si. Engkai, iga tauren, oh, Yus Yunus. Oh, Yus Yunus. Duka dalam Cinta. Karaoke? Iya. Karaoke? Iya, sedang kuturut, sedang kusayang, lalu diambil. Lalu dia diambil orang. Oh. Kasih. Ah, kurus semangat kasih. Tegani? Tama ni mai. Tama, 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 tama. Tegani? Tama, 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 tama. Manghaya, anu latihan. Ya, anu mi, Pak, di luar kepala nih, Pak, ya. Iya, namu maka demi manu to, makanja to saddana. Duka dalam Cinta di. Iya. Oke, saudagar, selamat kinasa marengkalinga si seddi. Sadda bello, pole Yus Yunus makkeda, "Homai." Malaiku mesa, anu. Nanu, naputara. Sedang kuturut, sedang kusayang, lalu dia diambil orang. Oh, tiada kusangka Tiada kuduga akhirnya begini jadinya. Setelah kucinta, dia tinggalkan aku, sehingga hidupku kini merana. Setelah kucinta, dia tinggalkan aku, sehingga hidupku kini merana. Kalau kutahu paria pahit, tidak kugulai dengan kelapa. Oh, kalau kutahu bercinta sakit, takkan kumulai dari semula. Setelah kucinta, ia tinggalkan aku, sehingga hidupku kini merana. Setelah kucinta, dia tinggalkan aku, sehingga hidupku kini merana. Kalau kutahu paria pahit, takkan kugulai dengan kelapa. Oh, kalau kutahu bercinta sakit, tidak kumulai dari semula. Lain sih. Sedang kutahu, sedang kumau. Iya. Ikkampai lona e. Oh, iya ga. Oke. Jadi akkampai si tengah lalengnge, tapi napajeta Yus Yunus. Nulle ni lokka. Lo ni lokka terbang, lo ni terbang. Iya, jadi Indo. Iya. Magani, ilanjut sidi. Jama-jamangnge ku studio tentunna ku laleng acarana. Iga Karaoke Live. Sibawa Indo Kallona. Indo Ruda. Hihi. Oke, jadi ko makkitu, jekkama, igana, Pakkelonna anu kandas. Iya, kandas. Kandas. Iya. Pasangan kandas. Atau pa aja ni ha kandas, purana kompa banna. Landasanna kan. Lo kena tinju. Mama Alga. Atau Mama Al sibawa Pak Al kandas. Iya, atau patette telepongnge naseng, alo makkelo-kelong attamani mai di. Aku 0811. 4422. 211. Oke. Atau engka taselo taelong-elong, Indo. Kero nangi kucing garong. Kucing garong. Iya. Oke. Jangan lupa. Iya, eloni jolo di, nappa tarima patette telepongnge. Kucing goreng. Astaga. Magi, magi to kallongi. Allah, kucing goreng ugi. Malupu i. Ternyata pe kucing garong. Allah. Kucing garong kan itu he. Ih, makkerebbe. Tania itu karaoke nero. Oh iya kan. Ya, woi. Labu ni pe jolo di. Iya. Sedde elong. Makalelle tu sedding elong. Apa ini? Iya. Iya deh ga. Iya deh. Iya deh di. Iya, oke. Iya deh. Iya. Oh iya. Oke, jadi ko makkitu salamani marengkalinga seddi elong pole Indo Ruda. Indo Kallong. Indo Ruda. Sibawa Indo Kallong. De wissengi elonna. Makkeda kucing garong. Kucing goreng. Allahu Akbar. Kelakuan si kucing garong, ora kena dalam simles nong. Main sikat, main embat, apa sing lewat. Kelakuan si kucing garong, selalu ngulet sasaran, asal deleng pepesan, wajah beringesan. Hebohna. Iku contone wong lanang sing sifate kaya kucing garong. Awas kudu ngati-ati, yang kucing garong lagi beraksi. Beraksi. Sing dadi modal andalan, kucing ingin ratusan. Yang beli kuat nahan iman, bisa-bisa dadi berantakan. Kelakuan si kucing garong, selalu ngulah di sasaran, asal delon pepesan, wajah beringasan. Ada bahasa Indonesia, Mak. Iya, dong. Iku contone wong lanang sing sifate kaya kucing garong. Awas kudu ngati-ati, yang kucing garong lagi beraksi. Sing dadi modal andalan, kucinge dengi duit ratusan. Yen beli kuat nahan iman, bisa-bisa dadi berantakan. Kelakuan si kucing garong, ora kena andalan sing mlesnong, main sikat, main embat, apa sing liwat. Kelakuan si kucing garong, selalu ngulati sasaran, asal delen pepesan, wajah beringasan. Iya. Salah lagu ini. Turungi ka cedde, sedangkan nakerebbe ka Indo Ruda. Oh, Indo. Tiba-tiba mantaji miong anu, miong to Jawa. Allahu Akbar. Engka bahasa Indonesia. Oh, engka ga bahasa Indonesia na. Allah, aga wisseng, Mbak. Engka pura na kursus bahasa Jawa, cedde. Tapi nambah maneng, nambah maneng. Iya, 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 iya. Oke nih, jadi ko makkitu naseng, Indo. Iya. Engka gelo makkelo-kelo jolo. Engka. Oh, engka. Iya. Tiga tahu. Yus Yunus kapang Mama Al? Atau Mama Al, iya, ala makkelo-kelong. Oh, anu, ero nange cantik. Oh, elong aga ro? Si ganteng. Aga? Elong aga? Firsa Basari. Bu, kenapa pakai kucing? Sorry, sorry, sorry. Salah tingkah, Indo Kallong. Aga judulna? Saudagar Firsa Besar. Basari. Waktu yang salah. Oh, April. April. Ih. Anu ya, Pak, ulengenna ni, Wak, ya. Labe ni, uleng Labe ni, labe ni. Heeh. Ini uleng siaga. Ja'na deh. Labe ni tuh. Oh iya. Kan ita. Iya. Artisna ni, ya. Artisna Deng Baji. Heeh. Oke, salama ni marengkalinga di Saudagar. Coba tanya hatimu sekali lagi, masih adakah aku di dalamnya? Kita memang baru sebentar, namun kesan terukir sangat indah. Ku memang bukan manusia sempurna, tapi tak pernah berhenti mencoba membuatmu tersenyum walau tak pernah berbalas. Bahagiamu juga bahagiaku. Saat kau terlalu rapuh, pundak siapa yang bersandar? Tangan siapa yang tak melepas? Ku yakin aku Bahkan saat kau memilih untuk meninggalkan aku, tak pernah lelah menanti, karena ku yakin kau akan kembali. Setiap doaku, sungguh aku rindu berbagi tawa. Kini kita tidak lagi menyapa, biarlah hanya dari kejauhan. Lihatmu tersenyum walau tak pernah berbalas. Bahagiamu juga bahagiaku. Saat kau terlalu rapuh, pundak siapa yang tersandar? Tangan siapa yang tak melepas? Ku yakin aku. Untuk meninggalkan aku, tak pernah lelah menanti. Meskipun engkau tak akan kembali. Indo. Sorry. Cek, oke. Oh ya, pada dodong ini. Mabiccu ladde sedding ya, uno kumakuro. Full pa. Iya ga? Iya. Labani onna di, seddi elong makkeda April. Iya. April. April, uleng eppa berarti. Ulekku. Oh, uletta ga? Abani. Oh, iya ga. Happy birthday. Indo Kallong saudagar. Iya. Oh, jasana kasi jolo iya. Deng Baji na jolo deh. Jadi ko makkitu, lanjut si di. Lanjut si. Engka ga lo makkelong-kelong, Mama Al atau Yus Yunus atau Bapak Al atau iga anggotana Yus Yunus? Anu, Caca Handika. Iya, Caca Handika atau Pak Langgo? Pak Langgo. Oh, Pak Langgo. Tama, tama, tama. Pak Langgo. Tama ki naseng makkelo-kelo saudagar. Atau saudagar tosi naseng lo makkelo-kelo melalui telepon oleh Toma. Jadi nakko eloki bergabung, ku 0811. 4422. Mega makko aruana. 4422. 4422 211. Oke, kebetulan kana ita he. Tarimani jolo di. Halo. Halo. Assalamualaikum. Wih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Kani naseng salah seddi saudagar utajeng nako anu, acara-acara iga karaoke. Anjangnge. Anjangnge. Oh, napa makanja sadda? Iya. Minggu riolo. Riolo. Manu di? Iya. HP baru kapang? Bih, harapa seddi tu. Oke, Anjang. Iya. Lo-kelong aga tosi tu lo mai taelong. Titip Cintaku. Putus lagi cintaku. Haji Ona Sutra. Titip, Titip Cintaku. Iya, Titip Cintaku. Oh, keroe. Wasengi putus lagi cintaku. Titip Cintaku, ga? Iya, kero. Tania, Titip Cintaku, tapi de'na putus. Titip. Titik. Titik aga, Titik Cintaku. Titik Cintaku pole? Oh, Nasutra. Oh, titip. Oh, masa makkeda titik? Titik, titik, titik. Titip. Oh, heeh. Padamu. Oh. Jangan, Nana. Iha, oke. Jadi ko makkitu, assalamani marengkalinga. Kutitipkan kepadamu dia yang paling kusayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Ku rela melepaskan dia, walau harus menderita. Karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Ku rela melepaskan dia, berakhir bahagia. Oke, terima kasih banyak. Terima kasih to. Oke, engkani naseng onna, Indo. Anjange ku Menrong, Neteriaja. Tama naseng makkelo-kelo to, seddi elo pole Ona Sutra makkeda, Titip cintaku. Titip cintaku. De' wissengngi. Titipkan. Makku kero. Jangan lupa latihan ki onna makkelong ini. Iya. Jadi ko makkitu magani? Mama Al ga? Mama Al atau Yus Yunus, lo simakkelo-kelong. Oh, latihan mopi. Aga? Elong aga na? Hah? Mupabbatesi limammu? Oh iya, engka manna melo di. Mupabbatesi limammu. Mama Selfie. Iya. Aja meruka. Nada tinggi, nada tinggi ya di. Oke. Kan ita he. Ya, apa di makanja. Oke, salama ni marengkalinga di Mama Selfie. Nailongekki naseng. Selamat toki menonton. Indo Ruda. Isi bawa Indo Kallong. Wissengngi lona. Wah, ini wisseng tuttu tu. Jolo. Konser baja mangi. Kucing garong. Kucing goreng. Engka tau melo-melo. Engka siolona kucing. Mupabbatesi limammu ri pilekku daeng. Ti mancaji dara marilaleng peddiku. Oh, kasih. Lebuna tappa kan. Lulle male. Mupabbatesi pilekku, miti mancaji dara wae mata. Mupakatuna aleku, muleja-leja atiku. Muaseng si makkunrai macilaka. Mupadduai atiku, mupukedo elo'mu. Mupattama aropa tebbue. Limamu mupabbatesi pilekku. Hah? Miti mancaji dara wae mata. Dewi segi tulisan Indo kan. Dewi sebaca tulisan Indo. Oh iya ga. Mabbicara Ugi Dewi. Oh. Dewi teppui marekko kan teppui. Amba bawani. Dua ki ya, Su. Matanre dana dana. Si anu, si gabung kan, si gabung matu. Ini rada lain. Yang penting sebutnya sen. Rerena sure telekku, nalesa peddiku. Idi mi daeng, solangi kasi atiku. Apa enda? Parewe'na kasi ri indo Ambo'ku, iyami bawang uwonrong kawaru. Oh, no. Mupabatesi limammu. Miti mancaji darawai mata. Kampa. Werenna sure tellekku, nalesang peddikku, idimi daeng solangi kasi atikku. Parewe'na kasi ri indo ambo'ku, iyami bawang uwonroi makkawaru. Mupabatesi limammu, mupabatesi pilikku, miti mancaji darawai mata. Paduai atikku, mupukedo elo'mu, mumappada ma aro pettebue. Mupabatesi limammu, mupabatesi pilikku, miti mancaji darawai mata. Wai kai. Indo Kallong, de' wissengngi. Wih, matanre deng. Marekko kan teppui. Matanre deng na de' ulle kasi. De' wisseng kasi. Iya. Elong aga si, elong aga si. Wai kai. Indo Kallong napajinna ka. Iya. Oh, kasi bayangan tuh, we. Kasi e. Kalau tutup nih, iya, nih. Heeh. Pemula ko naro. Cantik. Oh, makanja mo, iya, makanja mero. Kero, kerekang. Kekasih bayangan di. Iya. Oh, iya. Ini elonna. Jolo, Dek, pa. Padamu pemilik hati yang tak pernah kumiliki, yang hadir sebagai bagian dari kisah hidupku. Kau aku cinta dengan segenap rasa di hati. Selalu ku mencoba menjadi seperti yang kau minta. Aku tahu engkau sebenarnya tahu, tapi kau memilih seolah engkau tak tahu. Kau sembunyikan rasa cintaku di balik topeng persahabatanmu yang palsu. Kau jadikan aku kekasih bayangan untuk menemani saat kau merasa sepi. Bertahun lamanya ku jalani kisah cinta sendiri. Mungkin memang benar cinta itu tak lagi berharga. Semua percuma bila engkau tak punyai harta. Aku tahu engkau sebenarnya tahu, tapi kau memilih seolah engkau tak tahu. Kau sembunyikan rasa cintaku di balik topeng persahabatanmu yang palsu. Kau jadikan aku kekasih bayangan untuk menemani saat kau merasa sepi. Bertahun lamanya ku jalani kisah cinta sendiri. Cinta sendiri. Aku tahu engkau sebenarnya tahu, tapi kau memilih seolah engkau tak tahu. Kau sembunyikan rasa cintaku di balik topeng persahabatanmu yang palsu. Kau jadikan aku kekasih bayangan untuk menemani saat kau merasa sepi. Bertahun lamanya jalani kisah cinta sendiri. Ku jadikan engkau kekasih bayangan. Eloki jadikan kekasih bayangan? Apa melo? Oh, melo mega. Oh, aseng. Hah? Elongi gare ro. De' wisseng makkelong. Aga pale. Oh, lupa maneng eloku seddi. Oke. Garu-garu matu ya. Ini nih. Apa siap boma ya? Lupa batese limamu. Aja mana. Nabekkeri, nabekkeri. Ya Allah, kalong, masa tindak kalong. De' maka metu-metu matu. Apa Indo e? Wisseng toni baca ya. Matanre toni. Iya. Kopi, kopi, kopi. Mai lo kalung. Allahu Akbar. Ah, lo macawa mani kasedding ya, de' wisseng kasi turungi. Apa Indo? De' umarenna turuni, anu turunnya. Marija kasi bowonna. Sejawi. Iya. Indo. Iya. Magi senna, makkukkuang engka naseng Indo Pitte na, pasanganna Wa Gollata. Pole te. Pole malam minggu biasa, anak muda. De' kasi na bosi. Mangoto pi tau e. Oh iya di, kamu bosi di. Bosi nalu to. Iya di. Ko makkitu tegani pai Wa Golla. Oh, Wa Gollata yang makecci. Tama, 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 tama. Kan ni lo na Wa Golla e. Cappu seddi saddak. Wa Golla. Manre ke pa beppa? Manre beppa. Oh ya, manre bepa. Balo cinra. Tania ya ro. Maseng ya ro. Balo cinra. Mabbolo, anu, mabbulo-bulo ingena. Iya kan? Ya, matu kau. Mabbulo-bulo. Oke, saudagar, selama ni marengkalinga seddi elo pole Waggola makkeda Balo Cinra, elong andalanna Andi Lala. Spesial buat Andi Lala sekeluarga. Engkaro seddi balo, balo malue mata. Apa de napita ya onna je? Spesial untuk Bapak Andi Lala. Engkaro siddi balo, balo temmalulu e, mattappa pada uleng, pitu tu ompo'na, situju-tuju rajanna, rette masagalai, cingka bulu matanna, bulu mata makerrai. Maggatta welua'na, maggatta bomba tellu, nacokkongi bunga pute, bunga pute tabbakka. Maggatta welua'na, maggatta bomba tellu, nacokkongi bunga pute, bunga pute tabbakka. Balo pakkawarue ritu maruddanie, balo massengerengnge, balo temmappinrae. Kallolo tomatoa, cakkindi-kindi maneng, nataro balo cinra, balo cinra makerrae, balo kegaro pole, pole ri ujung tana, ana'na Indo Ogi. Monro ri Jangalan Serang. Maggatta welua'na, maggatta bomba tellu, nacokkongi bunga pute, bunga pute tabbakka. Maggatta welua'na, maggatta bomba tellu, nacokkongi bunga pute, bunga pute tabbakka. Balo pakkawarue ritu maruddanie, balo massengerengnge, balo temmappinrae. Kallolo tomatoa, Cakkindi-kindi maneng nataro balo cinra, balo cinra makerrai, balo kegaro pole, pole ri ujung tana, anakna Indo Ogi, monro ri Jalan Serang. Terima kasih. Bomba silaju-laju. Ah, kan elo nama corona. Anu, Indo. Kallolo tomatoa, cakkindi-kindi maneng. Iya. Makkeda onna, magolla, aga ro elonna? Aga ro? Monro ri Jalan Serang. Engka to makkeda, maggatta. Iya, maggatta. Golla makkeda, magerta wi luwa'na. Matoko to magarta makkelo di. We, de, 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 de. Pada Ummi. Maggatta. Wih. Oke, Indo. Iya. Matinro kapang saudagare di. Matinro ni kapang. Matinro de' naga makkomen-komen. Waktu nama makkeloki itu buka batas. Iya. Lennye mane penontongnge. Allah. Aga kejadian. Iya. Celli ni. Oke, Indo. Ya. Magani? Iga si? Iga si lo makkelo-kelong, Indo Pite, Indo Pite. Selamat malam, guys, Indo. Selamat malam. Iya, selamat malam. Duhai Wa Golla. Selamat malam. Indo Pite. Indo Pite. Pite Mala. Indo Pite Tamala. Indo Pite magatta, magatta ri luwa'na. Tegani Indo Pite. Serius sih. Oh, Indo Pite. Indo. Lanjut sih. Makkeda aga? De' manelo. Bombe ni Indo Pite. Iga si pelo makkelo-kelong. Oh, aga elonna idi? Idi jolo. Dewi si. Engka menange, engka menange lagu anu. Polo Sumanga ga? Ayo, Dewi sing elonna ro Polo Sumanga. Matengngaki pole. Iya, matengngaki pole gae. Ayo, de. Dewi sesedding elonna. Coba ge, Pak Jody. Ya, coba nih ya. Ya, si matengngaki ro pole. Coba ge elonna di, cobai. Coba nih. Iya. Aja matengnge kedo. Oke, salama ni marengkalinga di saudagar. Seddi lo-kelo pole. Indo Kallong. Siba Indo Ruda. Indo Kallong mi makkeda. Sidi magata. Jolo pada cetu dakku. Matengngeki ro pole, utudang botting i monri, uturusi elonna duae pancaji. Makanja, aja, aja, Ma. Macawa makanja, Ma. Ya. Janci pura laloe, laoki sompe Cina ampe. Iya, mancing. Namu onro metta. Namu taro sara nyawa, namu taro sara nyawa. Kasina. Anu, botting pasalai. Seddi wisseng makkelong. Kanja ma. Kata hati tak kapang. Ya. Bantu kau asing. Makanja ma, makanja ma. Wih. Wih, tunggu, tunggu. Beri sogo. Sifatku musalai, tuona makkasi-asi, engka kirewe paimeng, kalampa mani tapolei. Asikna, iga suroko lao sompe. De'gaga tu tawanu. Aga kunamu sesereng muita kateng. Matanredang ina dana. Lanjut. Jana iya murampe umatakena ri laingnge. Umatakena ri laingnge. Janji pura laloe, laoki sompe cinampe, namu onro metta, namu taro sara nyawa, namu taro sara nyawa. Onro po metta, nala tu tau e. Onroko. Odi, ampe namu. Mana ampe makero? Idi tosi. Pokoknya, pokoknya be. Jala, cicapi. Cicapi tawa. Palettu lalo ni. Gilikku kak ede. Gilikku no kak. Sifatku musalai, tuna makkasi-asi, engka kirewe paimeng, kalampa mani tapolei. Aga kona masessereng, muita katu da botting. Oke. Oke. Indo. Apa jadi tinggal lagi? Dole male kasi matanre dan dana. Iya, napa siok bona. Napa jai tu kuro. Oi, matanre dan dana. Iya, sedih poso. Naro ini deh. Maga pe ya tanrena de, settoni baca. Bate siri mamu. Pada-pada mi di, pada-pada mi. Hah? Iya, pada-pada. Ini makanya mui. Iya, mendoka. Iya. Manu enna de seddi wisseng makkelo ko. Rendae napa e? Renda-rendae. Atau engkana sellengi lo makkelo-kelo sijolo. Sibuk mi taro? Iya, iga tau Indo Pite ga atau Pak Langgo ga atau Yus Yunus atau, Lisuni, Yus Yunus. Oh, Lisuni? Lisuni. Mama Al ga, Bapak Al? Oh, baca-baca ki jolo yang kero. Oh, engka ga? Oh iya, engka naseng ko ede komen-komenna pole Fire. Ono 05 editor. Mantap. Mantap. Seddi mi jempolna. Mantap. Bote-bote ya. Siaga penonton na, Rondo? Siaga penonton na? Makkukuangnge? Iya. Tinro manenni. Tinro manenni penontongnge. Indo, iya. Heeh, jadi aga ko, wih, di mana sedding ilong. Iya. Merendah-rendah ini apa ya? Iya, ini merendah-rendah. Ini nah. Ini nah. Oh, magani. Mega. Nare manekki jempolo jarina. Nah, dua mi. Dua mi. Dua. Siaga, seddi, dua, tellu, eppa, lima. Dua jariku nareke dua. Iya. Iya, dua. Nak bere maneng kan dari jempol. Jarina nigero na bere. Taro-taro mu dua kasi tapake baja. Oke, terima kasih banyak di Fire 05 Editor. Pole tegi, Indo? Pole tega ro di, Wa Golla. De'pa, de'pa, elong aga. Anakna Pak Bupati po elong andalanna maneng sedding. Pura sogo. Aga ngare'na. Anakna Pak Pak Bupati. Kani, Wak Golla. Kacamata baru. Mari aja ini makkiro. Jolo. Maringkalinga miga Bapak Haji Yusuf. Spesial Bapak Haji Yusuf bersama yayangnya. Dadah, Pak. Dadah, Indo Pite. Nasenniro alena, ambo'na canriku, naseggaro tau peddi, tuli macca patappana, rekko engka kari bolana, tuli mattudu ko jokai. Rekko laoka bolana, tuli massapedama, sularaku sape-sape, matammu sani indo'na, sularaku sape-sape, matammu sani ambo'na. Engkana nengka wettu naruntukka mangato sedang, nagullunni matanna, naseng asala pakkitang. Salah. Kenapa kuro? Lain. Kasolas. Nana pokate ro. Bapak Haji ga? Spesial untuk Bapak Haji Yusuf Udu sekeluarga dan Eca. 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 Juga Eca di Nasesse'niro alena, ambo'na canriku, nasengngaro tau peddi, tuli maccempai tappana, rekko engka kari bolana, tuli mattui ko jokkai. Salah. Rekko laoka bolana, tuli massapedama, sularaku sape-sape, matammu sani indo'na, sularaku sape-sape, matammu sani ambo'na. Engkana nengka wettu naruntuka mangato sedang, nagalelluni matanna, nasengngi sala pakkitang. Lisuni lao bolana, natanaini anakna, niga otoni inro canringmu, capako muassokong. Mappebalini anakna, issengngi cedde ambong, misseng moga canrikku, anakna Pak Bupati. Rekko loka bolana, tuli massapedama, sularakku sape-sape, matammussani indokna, sularakku sape-sape, matammussani ambokna. Engkana nengka wettu naruntuka mangoto sedang, nagalelluni matanna, nasengngi sala pakkitang. Lisuni lao bolana, natanaini anakna, niga otoni inro canringmu, capako muassokong. Mappebalini anakna, issengngi cedde ambong, misseng moga canrikku, anakna Pak Bupati. Rekko loka bolana, tuli massapedama, sularakku sape-sape, matammussani indokna, sularakku sape-sape, matammussani ambokna. Terima kasih semua saudagar. Makasih, Wakula. Saudaraku sepi. Di, mega. Wih, mega topa mega makkomen-komen di Wagolla manu-manu makkelong. Iya, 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 iya. Wagolla si. Iya, aku Wagolla. Saudaraku sepi-sepi. Matammusu indokna. Tapi tenna ma Indo Pita, tenna ma Indo Pita. Iya. De bisa, de bisa aga pammulanna. Sularaku sape-sape. Matammusu ambokna. Iya, oke. Jadi Indo. Oh, kan paga balik menondo. Menontong, menondong. Elo ka manre lontong. Oh, iya ga, kode-kode seddi tu. Lontong. Jadi, aga senna? Wettunna sama kukkuang tette 10 ni seddi, Ndo. Iya, nasaba maega naseng pakkelong, jadi de nama anu reke, de tenri seddi nasa wettue. Elo kasi baja konser ya. Iya, iya, de matu elo paccappureng oreng Ibu Cida, Kak Eca, pokoknya mana-mana na semareng kalingai di. Iya, engka kue de, Fire 05 Editor, makkomen paimeng. Masa makkedaki laguna Fire 05. Iya. Pasti saat. Oh, iya ga. Lisu. Acalaka ki matu pintu. Request lagu Bugis Mubeli Alemu. Oh, Spesial buat kru Three Boys Musik yang lagi santai-santai aja. Oh, oke. Iya. Nanti minggu depan ya. Iya. Insya Allah. Oke. Ketemu lagi. Oke. Fire 05 Editor. Ih, malope-lope. Matana malope-lope. Ya, yang penting tania masulara atau malope-lope. Masape-sape. Masape-sape gana Wa Golla. Iya. Fire 05 Editor. Mantap suaranya. Oh, Wa Golla gitu loh. Gitu loh, yang manis. Iya dong. Taitan itu Wa Golla. Jadi Indo, magani naseng, elo paccappureng na kapang matu di. Jadi yakko makkitu elo nagaro. Idi ha, idi na. Idi na, idi na. Mega laddo. Iya, idi na julu. Aga elonna. Idi na. Elong Ugi. Iya. Ugi. Ena pa he? Iya. Iya, ena rodi. Ya, oke, deal. Jadi ko makkitu, sekalian masih matoni di, terima kasih banyak mana lokka ku saudagar e, iyaro naseng pole ku studio e, melalui, ya, melalui telepon. Pokoknya terima kasih banyak mana lokka ku kesetiatta ku Iga Radio. Jadi, seddi lo paccappureng pole Arif dan Yolanda makkeda emas hantaran. Ya, ware maneng sininna saudagar sebagai lo paccappureng. Iya, Indo Kallong. Iya, Indo Ruda. Masih mapole parengkalingata maneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolo. Marekke-rekke elong. Elo iya anu. Eleng oli. Nah? Jolo. Sudah impian cinta, tinggallah puing-puingnya. Mimpi yang indah terjadi nyata, terkikis ombak menerpa. Aku yang dulu engkau sayangi, mengapa kau tinggal pergi? Oh, di manakah janji yang suci yang katamu tak berbagi? Ku ingin kau mengerti apa yang ku alami. Takdir diriku harus melangkah jauh darimu. Andaikan aku boleh bertanya, apakah ada salah diriku agar ku jauh dari prasangka rasa cemburu? Tiada salah dirimu kasih, salah pada nasibku sendiri, karena tak punya emas permata hantaran cinta. Salama ki marengkalinga untuk Jaja Mulyadi ku Malaysia. Halo Malaysia. Iye. Upin Ipin. Oh, de'pa. Mau mi. Aku yang dulu engkau sayangi, mengapa kau tinggal pergi? Oh, di manakah janji yang suci yang katamu tak berbagi. Ingin kau mengerti apa yang kualami, takdir diriku harus melangkah jauh darimu. Andaikan aku boleh bertanya, apakah ada salah diriku agar ku jauh dari prasangka rasa cemburu? Tiada salah dirimu kasih, salah pada nasibku sendiri, karena tak punya emas permata hantaran cinta. Terima kasih semua yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan ya. Nonton terus ya YouTube-nya. Jangan lupa tombol loncengnya ya. Ya. Terima kasih Jajan Mulyadi. Terima kasih banyak, Saudagariga. Salama manekki matinro di.